Martang yang mahita asiniro hama dihamu dohot damai sian debata amata dohot sian Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Turpuk jamita di mingguta sadarion minggu letare marlas niroha mahamu di enek sian buku opak Musa 20 sada ayat 10 satu ayat 20 songonom madidok dungi borhak mahala Israel siani jalamar saro di Obed. Dungi borhak musena sida sian Obed jalamar saro di bonani dulu abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhak musena sida siani jalamar saro martopihon sungai Saret. Borhak musena sida siani jalamar saro di baribai sungai Arnon. Namar dalat di halongonan, namar haroroan sian partapahan di hala Amori. Ai Arnonido parbolatan ni Moab di holak-kolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubayan tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahuba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akka sungai ni Arnon. Tole muse hapuasan ni akka sungai akka nama baor tukan inganan ar jala manga riori di partapahan ni Moab. Borhak muse nasida siani tu beer sumur ima sumur nanidok ni Jahuba tu si Musa papungu ma bangsoi asaau mangalion aek inumon tu nasida ujui ma di dion hala Israel hatani edeon bicat mahoale sumur marid de taripar mahamu ima sumur nahinali ni akka iduk na saut didukir ni halak na sangap sian bangsoi marhiti sian tukot harajaon marhiti sian akka tukot nasida itahe dungi borhak muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamot. Sian bamot turura na di ladang ni Moab na patongdong dohot putsu ni Pisga panatapan tukan halongonan songonima sahatna minggu letare marlas miroha mahamu bersukacitalah engkau jala topi mingguta sanarion Jahuba mangalian aik hanguluan Tuhan sumber air kehidupan dongan saha porsiau di bagasan Kristus Yesus Tuhan ta sude do hitaon naung hea madalani tu sadaluat nadau isarana tu Jakarta tu Jambi tu Kalimantan tu Papua do lana asing najolu aka uputta marda lepak do nasida di nama mulus aka harangan hutan mardalan marrakotuat madalani tahan ona rahis dalan narahis jalan yang terjal dan suram laho madapoton sada inganan imatano panobangani jala di sada inganan nasida mangulun beristirahat jala jok-jok do nasida marsaro berkemah di inganani laho mangalap gugu. Amaka dongan nahina holongan marpida-pida do nasida sian sada inganan tu sada inganan laho mangalul inganan nabui parohon hanguduan jala mangan minum nasida mangulun beristirahat laho mangalap gogo molo di partikiata sinuai molo marbusita di sada tiki busi ikon mangulun do di sada rumah makan lahu istirahat supir dohot akka penumpang mangan dohot minum diturpukon opak Musa 20 ayat 14 120 sada nagabe dijolon diturpukon di babua dang di loas halak Edom halak Israel mamulus luat Edom gabe lam gajang ma pardalanan nasida ima mangaliati sisi ni luat Edom dung manulus nasida dopak laut arung tebrau gabi murhing mabuhi nasida maradopon Jahuba dungi marmungut-mungut manasida dopak Jahuba dopak si Musa gabi di paro de batama tu nasida uluk tulung api
torop do hala Israel namate di pargut uluki. Tidak mah di Yohanes 4 ayat 1 ayat 6 Yesus Kristus mardalan rabdot akasisianna mamulus luat Samaria jala sahat tusada huta namar guar sikar lah mangulun jala mangalap gogo do Yesus jala hudul ibana mardonokon sumur nisi Jakob mololoja jala sorat do hita di nama dalani ngolu si ganupari molo mauas hita diragam ni akka narikot di ngolu si ganupari molo peragam ni akka namaol na bolus di pardalana di ngolu nami ngolu si ganupari ragam ni akka parukilon na taadopi unang mamurhing bohita dopak di bata doho akka naposona unang mahita marmungut-mungut dopak di bata doho akka naposona ikko tahapo sima jala tahapor siai di batado nama ngaramoti nama dongani doho nama narihon nasa narikot di ngolutak akka natading nama ngulu halak Israel manguluti perdalanan nasida jala sahak manasida disada luar inganan namar guar obet jala marsaro manasida disi adong do pitu inganan luar naung dibolu salah Israel diturpukon jala di ujungna marsaro manasida dibona ni dolo pisga manang dolo nebo ima dolo panatapan tano parpadanan ima tano kanaani jala dangadong benasida namurhing bohina jala namar bungut-bungut dopak Jahoba puasa mo kadongan ala takas do di ida nasida jala takas do di hilala hala Israel padonganion pangaramotion dohot panarihonon ni debata di ngulu nasida dangadong behata dopak Jahoba dohot hata dopak akan aposona si Musa songon na didok di jolo ni turpukon puasa tungto gihonom muna hami nakok sian Misir asamate hami di halomona non ay suarong sagu-sagu mana aek dison raboy masa songoni di ngoluta ganup marsada-sada dina madalani ngolu si ganupari hita saluhutna dina mauas sita dia kanarikot di ngolu si ganupari lo jahita magdalan tusada inganan marpidda-pidda laho mangalului ngolu si ganupari hape toktong dangadong dapot dihita toktong mauas hita di saluhur akan nata dului alani dihamu akamang inang nah hinaholongan di bagasan Yesus Kristus hatta taingok maedita nomor 500 tulu ayat sada 1 ayat tulu nalu jaho oto diki dibaen hasusani rade diho adiani sai bereng dopak Jesusi soho ungut-ungut mi paso soho ungut-ungut mi paso ohom maho paso saritami taingot ma manginang atani di bata na tersurat di Heber 4 ayat 15 ay nang madong do dihita si tuan imalim na tarbahen do ngata makilala diaka hagaleota alani ditugu-tugu do hita di bagasan turbukon asa marpos miroka di bagasan haporsiaon na dibatado na manugu-nugu dibatado na manarihon dibatado na madongani na mangaramoti nguluta si ganopari dongan sahaporsio di bagasan Kristus hatta aek sada nama ceriko di ngulu ni jolma di portibion aek dakolan payas sondirita pamatakta sian akka naramun alai aek ima hanguluan molo suaswanan dang dapotan aek ikom mati suaswanani papahanap pe suasoni nasa colma di portibion diturpukon di ayat 10 sahab mahala Israel di luat BR di lehot di mata tu hala Israel aek BR namar lapatan sumur di mata mangalir minum hala Israel
Ido namasa di turpukon. Macalas itu tu rohani hala Israel. Ala nido dipuji nasida de bata. Maredde do nasida mamuji de bata. Imata ida di ayat 10 satu ayat 10 lalu. Molo di Yohanes opa ayat orang 1 pitu. Adong do sumur ni si Jakob. Sianido saluhu pangisi. Dohot akahala pai solat. Manaui aik pasobu uas nasida namangalen gogo tu akan namanginum aik sian sumuri. Ido namasa di Yohanes onom ayat Yohanes 4 ayat onom 1 pitui. Alai macailah situ tudo rohatak ditiki diardohon ditawarhon Yesus Kristus Tuhatai tu paropuan Samaria. Out di botoho basa-basa ni debata jala out di tadaho namangido aek inumon sian ho raolo ho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aek namangodu. Macela situ tudo rohata ubigi suara ni Tuhan Yesus Kristus tuhatai nama nawarhon tuhita saluhutna aek namangulu ai kang uluani tuise do dilehon Yesus ai na mangului ai kang uluani takas do di Yohanes opaton halak nama boto manada basa-basa ni dibata di nguluna halak nama nada Yesus Kristus mual ni hanguluani halak nama ngido tu Yesus Kristus anak ni dibata narotu portibion di mata nama ngalion ai kanguluan tu bangso Israel ido namasa di padan narobi alai di padan ne baru satu partiki atas inoaeng Yesus domual ai kanguluani nama ngalion tu hita kanguluan nasa sitong nai alani tok mata tadda basa-basa ni di mata nang sahat tu hita lam tatanda maibana Yesus Kristus tuhatai ai kanguluani di pardalanan ni nguluta si ganupari molo pe mauasita diragam ni akan narikod di ngulu si ganupari tapangido mai tu Yesus Kristus tuhatta marhiti-hiti tangyakta tu ibana lam martabat tamba muselas ni rohata amanginang marhiti hata ni tuhatta dada holan di ngolu portibion hape di sarion Yesus ngoluta sahat ro di hanguluan saliling nililingna alani amang inang na hinakulungan di bagasan Kristus nuhata saya tayo mo maedita nomor 500 sada ayat sada 1 tulu saya ditugu-tugu Yesus to diki nagali asa unang biau ganggu di panuguon nai maradia dorhakku molohu haposi nang sitaonon di pasonggo say jonok do tuhaki nang sitaonon di pasonggo say jonok do tuhani ima Yesus Kristus tuhatai nama nugu-nugu ngulutta di namanulani ari-ari ni ngulutta hita di portibion jala ido nadido persalmani jahu basi parmanau ditugu-tugu doau tu ai kasonangani alani songon halak Israel namar letare namar las niroha uhud mamuji de mata di naman dalan nasida madalani dalan sidalanan nasida sahat nasida tu sada inganan laho manatap tu tano parpadanani tano kanani suak songoni do hita di namanalani ngulu si ganupari tonga-tonga ni portibion say manatap do hita tu sada pakirimo na mangulu sada inganan tano parpadanan na dijajihon ni debata di mahanguluan na manotong di banua gicangi alani di namanalani ngulu si ganupari toktong mahita marletare marlas niroka uhud mamuji Yesus Kristus tuhatai mual ni hanguluat tai alani amang inang di bagasan pos niroha di bagasan haporsiaon naeng tok-tok kita marletare marlas niroha mamuji di mata
naung madongani mangaramoti jada di bagasan pakirimon na Jesus do natokto manugu-nugu mardala di jolutta alani songon edeta molo Jesus dongan mi lasroham Jesusi pangurbim lasroham hot hapor xiaomi dohot pos ni rohami mardongato Jesusi lasroham marletare mahita di bagasan hapor xiaon dohot pakirimo namangulu Jesus do namangalen aik mual hangulua tuhita sahat ro di hanguluan namanoktongi. Amin.